Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa ala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala kita haturkan dengan hidayah dan inayah Allah, sehingga di malam hari ini kita bisa melanjutkan pengajian-pengajian kita seperti biasanya setiap setengah bulan sekali. Dan malam ini adalah malam yang terakhir sementara, insya Allah. Habis bulan Ramadan kita lanjutkan, mudah-mudahan kita diberi kesehatan, keafiatan, panjang umur, sehingga kita bisa menempatkan bulan Ramadan sinin ba'da sinin, a'wam ba'da a'wam, mustami'in la mutafarriqin, radin la sakhitin, fi sihat wal afiat, wa fil iman wa taqwa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Faqala musannif rahimahullah ila an qal, nasabuhu sallallahu alaihi wasallam wa asma'uhu. Pada halaman 27 kitab Syarah Hadis Jibril. Nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nama-namanya. Nasab itu artinya bin-binnya. Bin pulan, bin pulan, bin, bin, bin. Itu nasab bahasanya, bahasa Arabnya nasab. Abah, abahnya abah, kai, abahnya kai, datu, dan seterusnya. Itu nasab namanya. Huwa sayyidul kamilul fatihul khatim. Ia adalah seorang sayyid, sayyidul qaum khadimuhum, ujar Nabi. Pimpinan seorang kaum adalah yang melayani, melayani. Seperti para pejabat, itu pelayan masyarakat, abdi masyarakat, abdi. Abdi itu artinya hamba, budak. Nah, jadi kalau sudah menjadi pelayan, itu jangan bacakah-cakah ya. Apa aja masyarakat digawi ya. Karena masyarakat ini merasa kada nyaman. Napa nang nyaman menurut masyarakat? Nah, jadi abdi masyarakat. Kada raja, kada, tapi pelayan. Bupati pelayan di kabupatennya, wali kota di wilayahnya, gubernur di provinsinya, presiden di negaranya, pelayan. Pelayan masyarakat. Jadi napa kahandak masyarakat? Tentunya yang bagus harus dituruti. Karena pelayan masyarakat. Karena mereka yang memberikan jaminan kehidupan, kesehatan, gaji, dan sebagainya kan, masyarakat dari duit pajak nang itu. Oleh karena itu Nabi ini dinamakan sayyid. Apa itu sayyid? Sayyid itu secara anunya tuan, mister. Bahasa Arabnya mister. Bahasa Indonesianya tuan atau bapak, sayyid. As-Sayyidul Kamilul Fatihul Khatam. Ia adalah seorang sayyid yang sempurna, yang membuka, dan yang terakhir, khatam, penutup. Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Tikas itu ja ada catatan, catatan abah, catatan pakaian Nabi Muhammad, tikas itu aja. Bila ada orang nang wani menyambung nasab sidin sampai ke Nabi Ismail, abahnya Adnan si anu, imbah itu bin si anu pulang, imbah itu bin si anu pulang, sampai ke Ismail, Ismail bin Ibrahim, dan seterusnya sampai ke Adam, ujar sahib Maulid Azab, wa yukadzibun nasaba mahma addada, sidin dustaakan. Artinya kadada riwayat dari Nabi itu menyambatakan nasab sidin tuh ini, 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 sampai Adnan aja adanya catatannya. Ban kaya apa nang dijual di pasar nang itu? Itu tanggung jawab nang menjual. Iya kah? Tanggung jawab nang menjual. Wa yukadzibun nasaba mahma addada. Nah, Nabi mendustaakan nasab sidin bila melebihi daripada Adnan. Kadada catatannya, kadada. Tikas Adnan aja ada catatannya. Nah, itu kan. Tahulah Nabi, amun secara mukjizat tahu, secara mukjizat tahu. Cuma secara nang catatan, pembukuan tikas itu aja. Itu kan. Jadi para imam-imam nang mangaran maulid itu, nang mengarang maulid itu mereka ahli hadis semunyaannya. Muhaddis. Hafal sejarah, hafal sirah, paham bahasa, paham lughat, paham asbabun nuzul dan sebagainya. Di antaranya sahib Maulid, Maulid Al-Azab, Muhammad Al-Azab. Nang dibaca guru tuh. Yukadzibun nasaba mahma, ada secara mukjizat tahu Nabi. Ya. Umatnya nang masuk surga tahu, nang neraka tahu sidin. Apalagi nang nasab nang ini aja secara mukjizat, tapi secara logika catatan ya tikas itu aja. Dan sidin kada handak nang sumat mukjizat, sumat mukjizat. Ibarat wali itu sumat keramat, sumat keramat kada. Bila perlu aja. Wa Adnan min waladi Ismail bin Ibrahim. Nah, sedangkan Adnan ni intinya daripada keturunan Nabi Ismail bin Ibrahim. Wa ummuhu sallallahu alaihi wasallam Aminah bin Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhair bin Kilab bin Murrah. Ila akhir ma taqaddam, sampai Kilab, bertemu di Kilab bin Murrah. Ila akhir ma taqaddam. Wa asma'u sallallahu alaihi wasallam kasiratun. Nama Nabi ini banyak. Ujar Sayyidul Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli dalam Dalail Khairat, wa asma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'atani wa wahid. 201 ngaran Nabi, banyak ngaran sidin. Min asma'i Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa Ahmad wa Yasin wa Taha, ya kah? Muzammil, Mudassir, Taha, Taibah. Nah, itu banyak nama Nabi itu. Kaya urang menyair misalnya, inya, "Ya Taibah, ya Taibah." Itu inya mengiau nama Nabi Muhammad. Modelnya inya bertawasul, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Modelnya tuh. Karena Taibah adalah min asma'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada nama Nabi adalah Taibah. Di sisi lain, Taibah nama daripada kota Madinah. Pulang tuh han. Di mana rujukannya nih? Ke mana inya meniatakan kepada Nabi Muhammad? Ya sudah, sahih sudah. Di antara Nabi itu banyak, minha Muhammad wa Ahmad dalam kitab sini kan. Wa Mahi, wa Hasyir, wa Nabiyur Rahmah, wa Nabiyut Taubah, wa Rasul Malahim, wal Khatam, wal Fatih, wa Taha, wa Yasin Abdullah. Kaya kita misalnya sembahyang hajat, imbah sembahyang hajat baca Yasin, ujar kita, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim." Apa artinya Yasin? Yasin artinya Nabi Muhammad, ngaran Nabi. Seakan-akan kita bertawassul, "Ya Rasulullah, sesungguhnya pian ini adalah wa innaka laminal mursalin, termasuk daripada golongan para utusan Allah. Wa innaka laminal mursalin." Makanya setiap orang sembahyang hajat biasanya baca Yasin. Kada mau imbah sembahyang hajat tuh Al-Baqarah aja, ya kalah, kepanjangan bila tuntungnya. Mesti ya Yasin. Karena di situ nama Nabi. Yasin tuh ngaran Nabi. Ma makna Yasin? Ismun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadinya bertawassul. Ujar Tuhan, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Cari, wabtaghu, cari oleh kalian, ilaihi, kepada Allah Ta'ala, al-wasilah. Wasilatul uzma, Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wasilah nang paling ganal adalah menyebut nama Nabi Muhammad. Itu paling ganal sudah. Kadada duanya. Datu Adam ja handak kawin membaca salawat, bertawassul lawan Rasulullah. Datu Adam ja minta ampun nih daripada Allah Ta'ala, mengiau menyambat dengan Nabi Muhammad. Sehingga diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang Nabi dijadikan Allah sebagai kekasih sidin, sehingga dimudahkan sidin segala-galanya. Cam wali tu pian lah. Kananakan ngini misalnya cagar dijadikan Allah Ta'ala jadi wali, wali Allah Ta'ala, mesti dimudahakan menuntut ilmunya, mempelajari ilmunya, mengamalkan ilmunya, ibadah jikir dan salawatnya, makan yang halal-halalnya mesti dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mesti sudah dijaga, dijaga, dimudahkan. Menurut urang ngalih, menurut sidin nyaman. Nang kaya kita nih kada mahir sembahyang tahajud, bah mangantuk mata, mangantuk mata. Menurut sidin nikmat, nyaman sembahyang tahajud, tenang, damai, adem ayem, tangah malam kadada urang. Nah, itu orang-orang nang dimudahakan. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ismi fil Quran Muhammad. Ujar Nabi, ngaranku di Quran adalah Muhammad. Nah, banyak di Quran itu ngaran Nabi. Yasin, Toha, Muhammad dan sebagainya, Ahmad. Wa fil Injil Ahmad, dan di dalam kitab Injil Ahmad. Ismuhu Ahmad, ya Quran ya Allah, ujar Nabi Isa kaina akan datang satu masa diutus Nabi akhir zaman, ismuhu Ahmad, namanya adalah Ahmad. Jadi Ahmad ini satu kata aja ya, di situ pang sudah suratnya. Ngarannya Ahmad. Nah, jadi ya nama Nabi jua. Wa fit Taurat Uhid. Uhid. Wa innama summitu Uhidan, hanya saja aku dinamai Uhidan, Uhid, li'anni uhidu ummati anin nari jahannam, karena aku melindungi umatku dari neraka jahannam. Nah, Nabi melindungi umat sidin, Uhid. Uhid itu melindungi. Jadi Nabi melindungi umatnya daripada neraka jahannam. Nah, dilindungi Nabi. Sebelum mati, gawian-gawian daripada neraka jahannam itu dilindungi lo. Nah, ujar Nabi, innama khuliqat kullu muyassarin lima khuliqalah. Setiap orang itu dicipta mudah baginya. In kana khuliqa min ahlil jannah fayussira min a'mali ahlil jannah. Bila dimudahakan inya nang itu gawian ahli surga, maka dimudahakan inya itu beramal amal ahli surga di dunia. Nuntut ilmu, pengajian, sembahyang berjemaah, jikir, salawat, silaturahmi, sadakah dan sebagainya. Dimudahkan, nyaman. Kada nang alih tu kada. Tapi dimudahakan. Mudahan kita termasuk nang dimudahakan. Nah, itu dimudahakan. Amun sudah mudah, mudah aja sudah. Mudah sudah, amun sudah dimudahakan Tuhan. Makanya berdoa, Nabi aja berdoa. Ujar Nabi, Allahumma inni as'aluka taufiqa wal hidayata wal istiqamata. Ujung-ujungnya apa? Husnul khatimah. Nabi Muhammad. Nang nyata dijamin Tuhan surga, nang nyata dijamin Tuhan dosanya diampuni. Kenapa Nabi berdoa nang kaya itu? Syariatan li ummatihi, supaya umatnya membaca jua. Ada jua doa gasan sugih. Padahal Nabi secara zahirnya kan dilihat di sejarah itu kadada harta benda di rumah sidin tu, kadada, habis berikan ke sahabat. Tapi sidin tahu umatnya ini ketuju sugih. Nah, Allahumma, ya Allah, Rabbi zidni ilma, wasi' li fi rizki, wa barik li fima razaqtani. Doa Nabi semua. Ya Allah, berikan ulun rezeki yang sangat luas, yang banyak banar, ya Allah ai. Beberkat pulang, kada habis-habisan pulang. Nah, itu gasan umatnya Nabi kan, amun Nabi kada perlu. Karena Nabi sudah terasai minuman surga. Kapan? Ketika sidin hendak naik ke langit, diminumi susu oleh Jibril. Itu adalah susu daripada surga. Man syariba syarbatan lam yazma ba'daha abada. Orang nang merasai setetes saja minuman surga, salawasan kada harapan haus, kada harapan lapar. Makanya Nabi kuat sidin. Melihat surga dengan mata kepala, melihat neraka dengan mata kepala, sehingga sidin, bah, nah dunia nang ini napa ada sidin. Nah, amun sudah diperlihatakan tu nang kaya itu. Campian misalnya diperlihatakan Tuhan kaya itu, bah, salah-salah nang ibaratnya bisi bini anum tu kada tegawi lagi, napa handak beribadah aja, handak beribadah aja. Kenapa? Karena memandang akhirat nang itu nah selama-lamanya kan. Wa innama sumitu uhidan li'anni uhida ummati anin nari jahannam. Hanya saja aku dinamai Uhid karena aku melindungi umatku daripada neraka jahanam. Rasulullah. Jadi Rasulullah ini yang diganang sidin adalah umatnya, bukan juriatnya, bukan keluarganya. Umat. Kenapa? Karena umat juriat termasuk, keluarga termasuk. Iya kah? Ummati, ummati, ujar Nabi. Handak meninggal, ummati, ummati. Bebulik Jibril lawan Tuhan, "Ya Allah, kekasihmu mengingat umatnya aja." Ujar Tuhan, padahkan lawan Nabi Muhammad, umat pian seberataan masuk surga. Hanyar tenang Nabi. Nah, itu umat, ummati, ummati. Cinta banar Nabi lawan umatnya. Nah, ini pimpinan. Maka kita bisi pejabat nang kaya ini nih, bah. Kadada lagi pajak di wadah kita nih. Maka nang kaya itu tuh, cuma kada kawa. Kada kawa. Aku sayang banar lawan rakyatku aja. Ujar sidin deh. Sayang banar. Sudah mulai tahun ini pajak dikadadakan lagi. Hakun lah pian? Kada hakun jua pang leh, pajak jua jadi ada gawiannya. Pokoknya kita manggajih nang PNS-PNS nih lewat sumber kekayaan alam kita aja. Alam kita sugih. Batu bara batuyuk dikaruk kada bahabis-habisan mulai bahari. Iya kah? Tuh di gunung kada habisan aja, tabuk barait nah. Timah, nikel, emas, iwak dan sebagainya kada bahabisan mulai zaman bahari. Udah duit nang itu aja gasan maanui rakyat kita. Pajak kada usah gin. Polisi nang menilang kada boleh lagi. Bebas saja masyarakat. Bila inya salah padahi aja. Bah, himung banar masyarakat nang itu ya kalo. Bah, ujar masyarakat, pian sampai mati aja jadi presiden kami. Kada kawa kira-kira ya Allah. Mudahan ai kawa pabila kah ya kah. Mahayal barang tuh lah, inya mahayal kada bayar, kada bayar jua. Ini kan kita nih listrik sudah murah nah. Nah, itu murah sudah listrik. 50 persenan murahnya nah. 2 bulan aja kah? Nah, kada mudahan ya betatarusan ya Allah, kena semua hajat kita. 2 bulan nih pancingan ya. Penjagaan naik pulang lah ya, itu pang sudah. Mudahan anu pimpinan-pimpinan kita ini diberi perlindungan khusus daripada Allah Ta'ala supaya bisa mengayomi masyarakatnya nah, sayang lawan masyarakat ya kah. Mikirakan harta kadada habisnya pian. Bisi duit setriliun handak dua, 2 triliun handak tiga. Bisa lah pian niat duit triliun? Kada bisa. Rumah pian tuh nah hibak lawan duit, gasan apa jua? Ulun bisa mengikuti duit pian 300 juta. Aruh gugup ulun, padahal duit sorang nah. Kada kawa guring pian. Menjual rumah bahari, karena rumah dijual handak balih gitu nah. 300 juta aja banyak duitnya. Ada 50-an, ada ratusan. Mah gugup ulun mengikuti duit. Han, takutan mengikuti duit, takutan. Iya, apalagi nang semiliar misalnya bah. Bisa nang apalagi setriliun, bisa kada behinak lagi melihat. Han. Jadi kita tuh tikas cukup gin cukup aja sudah. Ini kadada nang kaya makan tuh lah, orang-orang sugih tuh makan paling banyak dua piring. Kalu pang ujarnya, bawa kemari panci nang ganal tuh, aku menghabisakannya, aku orang sugih tahu lah. Oh, kadada nang kaya itu ya kah. Tikas kongkongan ja. Itu amun orang mau berpikir, amun kada mau berpikir, modelnya kada bematian eh. Mukhtasaru siratihi sallallahu alaihi wasallam. Ringkasan daripada sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanat wiladatuhu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah yaumal Isnain. Lahirnya Nabi adalah di Mekah hari Senin. Hari Senin. Amul Fil fi syahri Rabiul Awal. Tahun gajah pada bulan Rabiul Awal. Bulan semi nang pertama. Artinya bulan anu tuh. Rabiul Awal tuh nya bulan kembang nih muncul-muncul, kembang. Imbah kembang hanyar biji, imbah biji hanyar buah, imbah buah hanyar masak. Nah, itu Rabi, bulan semi. Rabiul Awal. Makanya kalau di Mekah, pian misalnya tulak umrah di bulan Rabiul Awal, itu kurma itu masih bebunga atau ibarat ada nang mantah aja masih. Rabius Sani hanyar masak kena, atau Rabiul nang imbah Rabius Sani itu. Hanyar masak kurmanya. Mun bulan Maulid pian berangkat tu kurmanya mantah atau nang kambang-kambang aja masih. Atau rabi, rabi. Musim semi ya pang nya, musim semi. Di musim itulah Nabi kita dilahirkan. Hari Senin. Qila li zamanin khalat minhu. Nah. Qila, ada jua nang mamadahakan tanggal 8 jar. Wa qila li sintai asyrata, ada jua mamadahakan tanggal 12. Wa alaihil amal, dan atas itulah nang diamalakan orang bila bamaulitan. Artinya orang banyak meyakini imam-imam hadis itu banyak lebih condong kepada tanggal 12 Rabiul Awal itu. Tanggal 12 Rabiul Awal ketimbang tanggal 8 tadi. Itu ngarannya hitungan mundur. Amun orang mempelajari ilmu falak, nang ahlinya tuh, inya ada ilmu maju, ada ilmu mundur, menghitung hijriah itu. Dihitung, inya kan dari hijrah Nabi ke Madinah itu nang awal hijriahnya itu dihitung. Nah, dihitung mundur. Maka didapatkan oleh banyak ulama, Nabi itu lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Hitungan mundur. Makanya kayak kalender, nah, 2027 ada sudah, tinggal cetak aja lagi. 2030 ada sudah, tinggal cetak aja. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam makhtunan, dan dilahirkan Nabi dalam keadaan sudah bersunat. Basyaran lakal basyar, nah, sudah bersunat, makhtun. Wa wulida makhtunan, dan terlahir dalam keadaan tersunat. Nya Allah kun fayakun kan Nabi. Kawa. Wa qila khatanahu jadduhu yauma sabi'ihi. Qila, dan dikatakan, ada jua nang madahakan disunat oleh kai sidin hari nang ketujuh. Hari nang ketujuh. Cuma qila, amun dalam ilmu fikih itu lemah, kada kuat. Ibarat persen tu ya 25% aja. 25% atau 20%, lemah. Takuat nang anu ngini 75%. Nah, itu. Wa arda'athu Suwaibah Aslamiyah jariyatu Abi Lahab. Nang menyusui sidin imbah mama sidin adalah Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah Aslamiyah, budak Abi Lahab. Ujar Suwaibah Aslamiyah, Abi Lahab, kamanakan pian lahir anak Abdullah. Bujuran kah, jar? Bujuran lahir. Dilihati, oh benar. Ikam bebas jadi budakku, ikam merdeka. Padahal bahari itu kan handak memerdekaakan diri, handak melepaskan diri daripada perbudakan, itu ganal banar biayanya. Ikam bebas. Kenapa? Karena gembira kemanakan lahir. Makanya dalam riwayat bahwasanya Abi Lahab itu ada nang temimpi daripada sahabat jua nang temimpi. Itu ditanyakan, ujar nang temimpi ini, "Eh Abi Lahab, napa nang diperbuat Allah lawan ikam setelah ikam mati ini?" "Aku hari-hari disiksa," ujar Abi Lahab, "kecuali hari Senin diringankan azabku dan aku bisa minum susu lewat ibu jariku ini." Nah, mengunyut susu. Ini ngarannya penduduk neraka nang VIP nih. Sikung aja, Abu Lahab aja. Kenapa pian jadi sawat nang kaya itu? Karena aku pernah sakali himung seumur hidup ketika Nabi Muhammad lahir. Banyak aku memusuhinya, membencinya, bahkan handak mencelakainya. Sakali ja. Nah, di penghormatan Allah dah lawan Nabi Muhammad, urang kafir kawa minum susu. Kaya apa nang kaya kita nih, hari-hari bersalawat ya kah? Hari-hari menyambat ngaran Nabi Muhammad, hari-hari mengganang sidin umpamanya. Hari-hari memuji sidin. Oh, tambahnya ya. Kalau ini urang sakali seumur hidup aja nang kaya itu. Jadi Suwaibah Aslamiyah nang kedua, bebinian nang kedua menyusui Suwaibah Aslamiyah, budak Abi Lahab. Ba'da ma ardathu ummuhu nahwa salasati ayyam. Nah, 3 hari. Inya urang Arab tuh jadi ketuju menyusui anaknya tuh, nang lain tuh dijulungnya supaya pintar, maasi. Ya, ti kananakan bila lawan urang maasinya. Lawan guru di sekolahan tuh maasi. Lawan kuitannya pang di rumah, kadang melawan, kadang melawan. Tapi lawan gurunya di sekolahan, oh, masih banar. Urang, urang. Makanya kadang anak-anak kiai ngitu kenapa kada disekolahkan di pesantren sidin? Inya masih lawan urang. Kiai ngini bisi pesantren, bagus pesantrennya, tapi dikirim sidin ke pesantren lain. Kenapa? Karena anaknya itu masih wan urang. Itu tabiat anu sudah. Lawan kuitannya meribu ungah lah, bemanja. Nah, bemanja. Summa ardathu Halimatus Sa'diyah. Nang ketiga, bebinian nang menyusui sidin adalah Halimatus Sa'diyah. Wa akmalat radha'ahu, dan Halimah ini menyusui Nabi sampai menuntung, sampai 2 tahunan lah. Ya kah? Sampai 2 tahun. Jadi Halimah ini menyusui Nabi ini memang melihat mukjizat Nabi, keberkatan dari Nabi itu melihat. Bahkan khimar, khimar nang dikandarai sidin tuh bepadah, "Eh Halimah, i'lami ya Halimah, bi anna hadza sabi sayakunu nabiyan akhir zaman." Bepander, Halimah mendangar. Situ sini imbah nang diandak Halimah, mulanya kan menurut riwayat dalam kitab sejarah itu, kurus khimarnya itu tadi. Imbah Nabi diandak langsung sigar, langsung bugar, langsung ibarat nang kurus tuh model bekencang awaknya ini, bekencang, bekuat. Mukjizatan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akal sehat kada harapan percaya mun urang kafir. Tapi amun urang beiman ada mukjizat Nabi Muhammad pasti percaya. Ya, mukjizat ini kada ada urusan lawan apa? Kada ada urusan lawan akal sehat. Merusak akal sehat, merujuk akal sehat. Itu. Dirujuknya akal sehat. Kawa. Iyalah, kawa. Nah, jadi melihat, menyaksiakan. Lawan memang diandaki Tuhan, di hati Halimatus Sa'diyah tuh cinta lawan Nabi Muhammad. Diandaki mahabbah gitu, nah, sudah cinta tapi kada ada kisah lagi. Imbah dibawa ke rumah tuh kan kisahnya. Ujar nang kai sidin, Abdul Muttalib, "Hakun lah ikam menyusui cucuku. Cuma inya yatim pang. Hakun lah ikam kada babayaran? Hakun lah ikam kada babayaran?" Padahal kawan nang lain tuh mendapat upah, mendapat gaji yang banyak. Mencari gawian kan. Hadang ai dahulu ulun musyawarah lawan laki ulun. Nang kayapa laki ulun? Abahnya kayapa? Ini ada bayi yatim. Bawa ha amun mau, cuma kada babayaran, gratis saja, inya anak yatim. Ujar nang laki lawan Halimah, ambil ja Halimah ai. Kalu pina ada berkahnya, kita kada tahu kalu pina ada berkahnya. Memang kan Allah Ta'ala itu amun sudah main, ya kan, dimudahakan. Diilhamakan di lawan laki Halimah ni, ambil ha Halimah ai. Kalu pina ada berkahnya. Di muka Ka'bah memintanya tuh. Halimah pun diberikan rasa cinta, bersemangat, ya sudah, bawa ke rumah. Betemu lawan Aminah. Imbah betemu lawan Aminah, ujar Aminah, itu Nabi Muhammad, Muhammad, inya Muhammad ya masih bayi di dalam. Dilihat Halimah guring, bayi ini guring. Memandang ini nah sudah himung banar, bungas kan Nabi Muhammad, kada bungas banar liwar. Akhirnya dijapai sidin parut. Nah, imbah dijapai sidin tuh lalu Nabi tebangun, tebencalak matanya, memancar nur sampai tembus lapisan langit. Nah, itu Rasulullah kisahnya lagi halus lah. Tambah himung lagi. Bawa Halimah ai ka kampung ikam, ujar Aminah nih, bawa ha. Aku ridho aja, aku rela aja. Gaduh ikam. Ulah nang kaya anak ikam seorang. Iya kah? Ini melihat sudah nang tanda-tanda kebesaran Rasulullah. Tambah dinaikakan Nabi Muhammad tadi di atas nang khimar tadi, bapander nang khimarnya nih, "I'lami ya Halimah, anna hadza sabi sayakunu nabiyan akhir zaman." Ketahuilah wahai Halimah, ini bayi kaina akan menjadi nabi akhir zaman nang dinanti-nanti umat sedunia seberataan. Ini pang urangnya nah, untung banar ikam. Tuba laki ya Halimah, tuba laki ya Halimah. Oh, pada himung banar Halimah. Semangat lagi sidin kan, tambah semangat. Nang tadinya gamat, kakawanan jauh sudah. Ibarat kita mulai Martapura nih kah, ada nang sampai ke Rantau, ada nang sampai ke Binuang. Halimah tuh dudi hanya setar, cuma laju modelnya, jadi bah laju banar. Nyus ja ya kah, langsung itu, "Eh, ngitu siapa tuh nang laju ngitu?" aja modelnya tah. Bujur jua kah Halimah maka ontanya anu himarnya anu pina anu. Sampai ka kampung, ya kah? Ditakoni, "Ikam kah Halimah nang laju banar tadi tuh, nang semalam laju banar tuh ikam kah?" "Ya aku aja Halimah." "Kanapa jadi kawa nang kaya itu?" Weh. Kepo lo aja Halimah ya kah? Handak tahu, handak tahu banar kah? Nah, ini nang kubawa ini adalah bayi nang luar biasa. Bujur kada begajih. Imbah itu, ya mata air di kampung Bani Sa'ad nang tadinya kering jadi bebanyu, hujan kada turun, turun hujan, berkah semuanya. Mukjizatan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu mukjizat Nabi itu kisah ringkasnya ya kah? Kisah ringkasnya nah. Summa arda'athu Halimatu Sa'diyah wa akmalat rada'ahu wa syaqqa sadrahu syarif fi sanati salisah, dan sidin dibelah dadanya yang mulia itu oleh malaikat Jibril dan kawan-kawannya di tahun yang ketiga, ketika Nabi umur 3 tahun, di mana di Bani Sa'ad pernah dibelah. Berbentuk seperti laki-laki yang sangat tampan, jubah putih, muha menawan, tampilan hebat, bau harum, menarik, ganteng luar biasa. Dirabahakan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ni ada bisi saudara susu-susuan, anaknya Halimah nang asli. Melihat Nabi Muhammad dirabahakan oleh laki-laki nang kada dikenal ngini, bukah ke rumah. "Ya ummah, ya abah, ya ummah, itu Muhammad dibelah urang dadanya ini, ini, ini," dibilang. Nang ngaran Halimah cinta kan, langsung ai bukah mulai rumah. "Mana, di mana?" "Tuh di belakang sana nah, belakang gunung." Bukah. Sakali tatamu lawan Rasulullah, "Muhammad, bujur kah ikam dibelah urang dada ikam?" "Bujur." "Mana melihat pang?" Dilihat kada ada bakasnya lagi. Nah ini kisah nih, sejarah ya kah. Diisi di situ kesabaran, ketabahan, keimanan dan sebagainya. Diisi. Mulai umur 3 tahun mulai itu. Aw rabi'ah, nah, kurang lebihnya atau 4 tahun min maulidihi. Wa fi sanati sadisah kanat wafatu ummihi. Pada tahun nang keenam wafat ibu sidin. Fakafilahu jaddu Abdul Muttalib, maka mengasuh sidin kai sidin Abdul Muttalib. Summa ammuhu Abu Talib. Paman sidin sampai sidin kawin. Sampai sidin kawin. Wa tahharahu Allahu azza wa jalla min kulli aibin, dan mensucikan oleh Allah Ta'ala akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada segala setiap yang tercela atau yang kurang. Wa min danasil jahiliyah, dan daripada kotoran jahiliyah. Wa manahahu kulla khuluqin jamil, dan ia diberikan daripada akhlak-akhlak, perangai-perangai yang indah. Wa syiyamil mardiyah, tanda-tanda keridhaan. Hatta urifa fi qaumihi, sehingga dikenal Nabi itu pada kaumnya bil amin, amin, amanah. Nabi kada bisa mangaramput, Nabi kada bisa mangaramput. Kada bisa mangaramput. Nabi Ibrahim bisa mangaramput, maalebio sedikit. Nabi Ibrahim. Mana jar nang Raja Namrud, hancuran Tuhan-Tuhan kita nih, mana hancuran? Ujar urang ada nang melihat, yuqalu lahu fata Ibrahim, nang mahancurnya ini adalah Ibrahim. Dihancur Nabi Ibrahim semunyaan nang berhala ngitu. Tinggal sidin seikung berhala nang paling ganal, Tuhan bubuhan nang Raja Namrud urang kafir. Kiau Ibrahim, datang Ibrahim. "Ibrahim, napa, Rut? Bujur kah ikam nang mahancur Tuhan-Tuhanku?" "Ai, kanapa jadi taka aku?" "Tuh nang Tuhan ikam paling ganal tuh nang mengikuti kapak, takuni inya, kanapa jadi taka aku?" Faraja'a ila nafsihi, lalu introspeksi diri, "Ujarnya ini patung kan ya aku bapander." Tapi dituhanakan. Nah, ini kan mau di maalebio, mangaramput, cuma maalebio pernah Nabi Ibrahim, amun Nabi Muhammad sakali kada bisa. Sakali kada bisa. Makanya julukan sidin Amin. Amin artinya yang jujur. Jujur, amanah. Lima syahadu min amanatihi wa sidqihi. Karena mereka menyaksikan daripada keamanahan Nabi dan kebenaran Nabi. Wa taharatihi az-zakiyah, dan kesucian sidin yang az-zakiyah, yang suci. Walamma balagha isnatai asyrata sanatan, ketika sidin berumur 12 tahun, safara ma'a ammihi Abi Talib ila Syam, Dibawa oleh paman sidin Abi Thalib ke Syam, mengawani mamarina bedagang. Hatta balagha Busra, sampai ke kota Basrah di Irak. Fara'ahu Buhairah rahib, lalu ia dilihat oleh nang rahib, model nang orang alimnya bubuhan nang rahib nih, rahib nih model pendeta bahasa kitanya. Fa'arafahu bisifatihi. Rahib ini hafal kitab nang Injil nang anu tuh, hafalnya tanda-tanda kenabian, tanda tahu. Melihat sifat-sifatnya. Faqala hadza rasulu rabbil alamin. Ujarnya, ngini kada kenanakan biasa ngini. Ini adalah orang nang menjadi rasul akhir zaman, yang ini orangnya dilihatnya. Melihat belakang ikam, Bang. Buka belakang ikam. Tampaiakan. Ada tulisannya khataman nabiyyin. Wah, ini jua ya orangnya ini. Abah ikam hidup lah? Wafat. Mama ikam hidup lah? Wafat. Ikam lahir di mana? Di Mekah. Ikam bisi dingsanak lah? Kadada, tunggal. Abah ikam siapa? Abdullah. Bah, kada salah lagi ngini. Ngini orangnya nang nabi akhir zaman gitu. Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Hijrahnya kena ke Madinah. Tahu, di kitab Injil itu sudah dipadahakan. Ada kasab kada, di ilmunya itu ada ilmunya. Nah, itu tanang fara'ahu Buhairah. Cuma hati-hati. Ini bila orang Majusi Nasrani mengetahui akan mencelakai, lakasi bawa bulik. Ya nang kada jadi bedagang, pemerintah kada jadi bedagang, bawa bulik aja. Asa sayangan sidin. Karena bila tahu nyata celakai orang sudah. Wa sa'ala ammahu ay yuraddu khaufan alaihi minal yahud. Faraddahu ila Makkah. Nah, disuruh bulik aja gin, amun tahu Yahudi ngini bah, jadi mencelakai. Memang maksum kan, cuma ya harus ada anunya juga, usaha untuk melindungi itu. Summa safara sallallahu alaihi wasallam ila Syam ma'a Maisarah ghulami Khadijah. Nah, kemudian yang kali kedua, ia pergi daripada kota Mekah ke Syam bersama Maisarah. Maisarah ini gulam, budak, budak pembantu Khadijah binti Khuwailid. Maisarah ini lalakian, lalakian. Orang kulit hitam dari Habasyah, mungkin dari Habasyah. Makanya Bilal dari Habasyah, dari apa? Dari Afrika. Maisarah lalakian. Amun wahini kada mau Maisarah lalakian. Napa anak ikam jar lakian? Siapa ngarannya? Maisarah. Tahu akan orang sakampung banar ai. Maisarah ngini bagangan babinian wadah kita nih, karena ada ta marbutahnya. Maisarah itu secara bahasa artinya yang dimudahkan. Nang dimudahakan untuk ibadah, mungkin untuk berbuat baik, itu maisarah. Maisar yang dimudahkan. Nah, lawan Maisarah. Fi tijaratin laha qabla an tazawwajaha. Nah, dalam satu dagangan sebelum anu kawin lawan Siti Khadijah. Hatta balagha suqa Basrah, sehingga sampai sidin ke pasar Basrah. Falamma raja min hadhihi safirah tazawwajaha sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah bulik Nabi lawan Maisarah membawa keuntungan yang berlipat ganda tentunya. Nah, itu Khadijah nang melamar Nabi lewat pembantu sidin ada Nafisah ngarannya. Nafisah, takuni Muhammad, hakonkah menjadi aku jadi bini sidin? Kaina perongkosan kawin, aruh apa segala aku nanggung. Modelnya kayak itu tuh. Lalu ditakoni, ujar Nafisah, "Ya Muhammad, umur ikam sudah salawi kalo?" "Bujur." "Saatnya ikam berumah tangga." Ujar Nabi, "Aku kada bisi harta, gasan aruh kadada, menjujur kadada duitnya. Gasan kehidupan rumah tangga kadada, aku duitnya kadada." Ujar Nafisah, "Amunnya ada pang bebinian, sugih, bungas orangnya, sosial, lembut, baik hati, bungas pulang, bahenol bah tambahnya ya." Nah, napa habar pian? Sidin menyanggupi berataannya, pian tadi saawak aja nah. Ujar Nabi, "Siapa orangnya?" "Khadijah." "Eh, bujur ai amun Khadijah percaya aku. Napa hakon lah pian?" "Amun aku, akur ai pulang, tahu aku orang bungas. Akur aku, cuma hadang ai dahulu aku musyawarah lawan mamarina-mamarinaku dulu, lawan Hamzah, lawan Abu Thalib, aku musyawarah." Ujar nang mamarina, "Bismillah ya Muhammad." Orang baik Khadijah, orang sosial, orang santun. Memang balu pang. Cuma bungas. Iya kah, bungas. Awak bagus. Iya kah, sugih pulang. Pian misalnya balum kawin, misalnya aja nah, pian balum kawin misalnya nah. Ada balu. Bungas balunya ngini. Muhanya bah luar biasa, bercahaya. Iya kah, perawakannya indah, bejalannya bagus, bepandernya menyentuh hati. Wah kan, sugih pulang. Bila bejalan pakai motor Alphard, minimal Fortuner, minimal. Cuma balu. Nang kedua ada tawaran, perawan. Cuma kada sugih. Bungas, eh kada bungas, hitam, pengoler pulang. Ulun yakin memilih nang balu nang ini, ini akal sehat nih. Mun pian pang, Beb, nang kaya itu pang sudah. Modelnya tuh kan. Nah, itu logika manusia tuh handak nyaman. Rasionalnya nang itu ya. Nang kaya orang jua handak nyaman. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksudnya ini supaya menolongi dakwah sidin. Orang dakwah tuh kada gagampangan pian beulah pedang nih nah. Berapa beulah pedang nih? Orang handak perang tuh kan wahini sebigi peluru tuh nah, sebuting nuklir gitu bahasa kitanya berapa miliar harganya. Indonesia aja kada kawa maulah nuklir. Larang berapa triliun. Baik aku korupsi aja bubuhannya daripada nukar nuklir. Itu larang. Sebuting aja nuklir kadada Indonesia bisi. Mun granat ada. Mahal. Siti Khadijah manusia paling sugih. 50 ekor onta dalam riwayat ngitu, membawa kuncinya dia kesugihannya aja kada habis. Paling sugih. Siapa manusia paling sugih wini? Kadada nang menyaingi. Haji Isam kada kawa, Prabowo kada kawa, berataan kada kawa. Sugih Siti Khadijah, sugih banar manusianya. Nah itu saking sugihnya. Bungas pulang kan, ini masalahnya bungas. Lalakian nih melihat barang bagus tuh itu pang udah. Lalu nang beliuran aja ya, beli barang bagus. Mah bagusnya rumah siapa ngitu nya kan? Lain rumah kita, cuma kita himung melihat. Mobil siapa ngitu bagusnya aja himung. Ulun tuh lah bila melihat tukang begawi, tukang nih nah maulah rumah urang rapi, kencang, wah bagusnya jua eh. Himung banar ulun tuh melihat nang gawian nang itu nah. Belum dicat lagi, tambahnya dicat, uma masya Allah luar biasa bagusnya. Rumah urang ketuju melihat, apalagi rumah seorang umpamanya gitu bah tambahnya. Nang ini lain pada rumah lagi bejalannya kah. Nah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar Rasulullah, ya sudah, bismillah. Nang mangawinakan Allah Subhanahu wa taala. Memang ilham. Artinya, ya Muhammad, bismillah. Ujar Jibril, pian diperintahkan kawin lawan Siti Khadijah. Siapa naibnya? Ya kada benaiban. Itu kita nang benaib-naib tuh. Wa kana umruhu 25 sanatan, dan adalah umur sidin itu 25 tahun, wa umruha arba'ina sanatan. Beda 15 tahun. Cuma 40 mengalahakan paawakan nang 20 tahun, nang 18 tahun, nang 17 tahun, nang 22 tahun, kalah paawakannya. Kecantikan, keelokan dan sebagainya, Pak Khadijah kalah. Nabi Yusuf tuh lah kawin lawan Siti Julaikha. Siti Julaikha ini padahal asal muasalnya itu mama angkat Nabi Yusuf. Ujar Habib Salim Asy-Syatiri, ini Julaikha adalah salah satu perempuan nang diulah perawan pulang oleh Tuhan. Padahal balu. Ya, balu, bini raja, bini raja. Cuma diulah Tuhan menjadi perawan pulang. Muhanya dikancangakan, tadinya bungas tambah bungas pulang. Nabi Yusuf, kayak apa Khadijah, lebih-lebih lagi. Hah, lebih-lebih lagi. Kun jar Tuhan, fayakun jadi. Ya itu kisah ya, mun tahu kena kita masuk surga berataan, mudah-mudahan masuk surga berataan, melihat kaina di sana, melihat kena, oh inikah Rasulullah, luar biasa banar. Oh inikah nang disambat-sambat urang bahari, Syekh Abdul Qadir Jailani misalnya, oh inikah, nah, itu sarumpun dahulu. Nah, dikit lagi nah. Ini penutup malam ini kita. Ya sampai jam 10 kalau apa ya. Ini penutup. Imbah minggu dudi kita betarawihan. As-salata jami'ah. Nah, malam Minggu, malam Senin tadi tarawihan sudah. Insya Allah malam Sabtu jatuhnya. Insya Allah atau Allah kena dilihat di bahasa kan. Jadi sebulan labih kena ya, mahadang bubuhan Ustaz Yuda kena dimahabari nang imbah buka kaina insya Allah lah. Intinya mudahan kita sehat panjang umur berataan. Makanya Ramadan ini sudah di hadapan mata. Bulan puasa ini kan di hadapan mata sudah. Nah, kaya mengaji itu lah, bilanya mengaji itu parak-parak banar, Bang. Lagunya di Masjid Al-Karomah tuh ada nang khas. Model sedih ya, model nang lagu bebuka tah. Karena Ramadan itu sudah jelas. Ujar syair mengatakan, "Ramadanu tajalla wabtasama, tuba li abdin idagtanama." Ramadan tuh sudah jelas di hadapan mata sudah. Untung bagi hamba nang memeliharanya dengan ibadah, puasa, salat tarawih dan sebagainya. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur dalam iman dan takwa, dan mudah-mudahan kita bisa mendapatkan bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat, ditulungi puasa kita, dimudahakan puasa kita, dinyamanakan puasa kita, dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala amal ibadah dan puasa kita. Sinin adidah, sinin kasirah, fi sihat wal afiat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sinin adidah kasirah fi sihat wa taqwa bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwata illa billah. Minta halal, minta ridha. Pembacaan selama ini, kalau ada kata-kata nang kurang berkenan, minta halal, minta ridha, berelaan kita berataan. Walhamdulillahi rabbil alamin.